Azul fell-awen, anṣuf yes-wen i tikkelt nniḍen ar tedwilt-nwen srid si Montréal. Am akken twalam, ad nezwir nettawi-yawen-d kra n teswiɛin syagi, si Lkabak. Ass-agi d tameɣra n Lkabak. Maca tidiwennit i d-iteddun ara d-twalim ass-agi, d tin n gma-tneɣ Akli Dale akked Ḥafiḍ Ǧemɛi, imi d-ruḥen di sin yid-sen, gerrzen-aɣ yiwet n tmeɣra, dɣa d ayen igerrzen. Urgaɣ-k ay axxam, maca teččureḍ d imawlan. Urgaɣ-k ay axxam, ula d inebgawen llan. Urgaɣ-k ay afrag. Urgaɣ-k ay afrag, jmaɛ zik-nni, nɛawez i yitran, i tmucuha n setti, ttxil-m a targit, jmeɣ-ten anef-iyi, urgaɣ-k ay axxam. Argu, tirga n uɣrib, argu, tirga ugujil, argu, tirga n uɣrib, urgaɣ, ukiɣ-d awḥid. Urgaɣ-k ay axxam, leɛca teččureḍ d imawlan. Urgaɣ-k ay axxam, ula d inebgawen llan. Urgaɣ-k ay afrag. Azul uli wass, a widak ɛzizen. Ncallah ar yiwwas, a ṣṣlaḥ deg iɣriben. Ttxil-m a targit, kkes-iyi lweḥc gar-asen. Urgaɣ-k ay axxam. Argu, tirga n uɣrib, argu, tirga ugujil, argu, tirga n uɣrib, urgaɣ, ukiɣ-d awḥid. Akli Dale, nessen-it, d acennay teqbaylit. Acḥal-agi icennu, yesɛa ṭṭbeɛ-is moderne. Icennu ccna, yeɛni i d-yettawi di teqbaylit tamaynut, ccna amaynut. Ixeddem, axaṭer ixeddem une recherche musicale très approfondie. Neẓra-t acḥal-ayagi-nni iɣenna, d acennay i yellan di Fransa, i yettɛicin di tmurt n Fransa. Meɛna akka yecna anda nniḍen, iḥulfa di tmurt, yekcem, iɣenna di Tizi Wezzu, yiwwas ẓriɣ-t dinna. Il s'entoure de musiciens, ḥsub, wid i s-d-yekkaten les instruments, yekkaten mliḥ, c'est-à-dire ixeddem xedma recherchée, u daɣen taqbaylit ṣṣfa, ḥsub, ixeddem tamedyazt telha mliḥ, mliḥ. Aḥuddu aḥunnu. D ayen igerrzen. Donc, tazlit-agi tamezwarut tcennu ɣef tirga n uɣrib. Acu tzemreḍ ad d-tiniḍ akka, acimi textareḍ tagi d tamezwarut, ad ɣ-tt-id-tawiḍ? Ur tt-xtareɣ ara, nettat i d-iruḥen, nettat i yextaren. D tizlit igerrzen mliḥ, mliḥ. Voilà, enfin, je sais pas, c'est ayɣer, parce que voilà, c'est, D taɣect xedmeɣ-tt il y a pas longtemps, donc ça fait, voilà, ḥemmleɣ ad tt-cnuɣ. Et donc, voilà, ça m'a inspiré ṣṣbeḥ-agi ad tt-id-cnuɣ. Tgerrez, lextyar igerrzen. Cwi truḥ d tamezwarut, ulamma gerrzent akk tuɣac n Akli-D, nḥemmel ad s-tent-nsel irkelli. Tanemmirt. Voilà. Donc, ad nuɣal, Akli-D, azul fell-ak, anṣuf yis-k i tikkelt nniḍen ar Montréal. Eh ben, tanemmirt, tanemmirt s waṭas, puis s lferḥ ameqqran i lliɣ dagi gar-awen. D tirga nniḍen i yeffɣen. Yeffɣen. D ayen igerrzen. Donc, ad smektiɣ kan d akken Akli-D tusiḍ-d kečč akked Ḥafiḍ Ǧemɛi, tgerrzem-aɣ tameɣra ass-nni 18 di Magu, di tzeqqa n Montréal. Uqbel kan ad nɛeddi ɣer tmeɣra-agi, Akli-D yellan d aɣrib di Paris. Tusiḍ-d ass-agi ar Montréal, amek tettwaliḍ tamdint n Montréal, u est-ce qu'il y a lxilaf gar lɣerba n dagi d lɣerba n Paris? Oui, oui, bien sûr, hein, politiquement parlant, aṭas n lxilaf i yellan. Parce que iɣriben dagi akked wigad n Lezzayer, c'est pas la même démarche, c'est pas la même histoire, akken i qqaren. Iɣriben i yellan di Fransa, usan-d d ixeddamen, c'était des ouvriers, wwin-ten-id juste après la guerre, ur ssinen ara ad mmeslayen tarumit, ur ssinen ara, donc c'était facile pour la France de les exploiter akken i sen-yehwa, et puis ḍeggren-ten dans des foyers, et puis jusqu'au jour d'aujourd'hui, arraw-nsen ḥesben-ten am imawlan-nsen kif kif. Donc il y a pas d'intégration, mačči kif kif. Dagi kenwi, wigad i d-yusan ɣer dagi ar Montréal, d tikli nniḍen, d lɣerba d tidet, mais zemreɣ ad iniɣ d lɣerba icebḥen. Xas akka, ur bɣiɣ ara wigad, enfin, l'immigration choisie-agi, imusnawen-agi akk, kenwi d-yusan ɣer dagi, aṭas deg-wen txedmem des grandes études. C'est vrai, tettefraɣ tmurt, tettefraɣ tmurt seg wallaɣ-is, tettefraɣ tmurt si ilmeẓyen-nnes. Voilà, donc c'est un peu triste, mais bon, tselkem iman-nwen, j'espère que plus tard, voilà, d acu ara wen-d-iniɣ, ur tettut ara tamurt, ur tettut ara wigad i d-yeqqimen, ilaq ad tettruḥum ar ɣur-sen, mačči kan ad truḥem les vacances ar Tegzirt neɣ ar Tici, ar lebḥer kan, ad truḥem ad testeqsim ɣef les jeunes-nni i yellan akka am kenwi asmi tellam dinna. Ay Azzayri, d acu k-isuḍnen, d abeḥri acerqi. Ay Azzayri, d acu k-iseḥlun, ttejra-k i teǧǧiḍ teɣli. Ma nezzi-d kan, donc, ar tmeɣra n wass-nni n 18 di Magu, imi ferḥen lɣaci, tgerrzem-aɣ-tt akken ilaq. Keččini ass-agi, kra n wussan, yumayen umbeɛd, amek i mazal tettwaliḍ tmeɣra-nni? Acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef tmeɣra-nni? C'est vrai que ferḥeɣ aṭas mi teḍra tmeɣra akkenni, akken qqaren, ḥusseɣ s waṭas s leḥwayeǧ ass-nni, mi walaɣ déjà amek i tellam dagi, donc, nekk ar ɣur-i d aṭas, ilaq-iyi ciṭuḥ kra n wussan ad rsen kra lecɣal, enfin, kra deg wallaɣ-iw, akken ad Pour réaliser, akken qqaren, voilà, akken réaliser, pour réaliser, donc il me faut quelques jours pour digérer tout ça. Tura ma nezzi-d ar, donc, uẓawan n lmuziga neɣ ccna i ixeddem Akli D. D ccna ixulfen quand même ɣef ccna traditionnel neɣ tinna n zik-nni akk taqbaylit, d ayen igerrzen imi tesqucḍeḍ-d akka si tmettiyin nniḍen irkelli. Acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ f umecwar n ccna-inek armi d-tessiwḍeḍ ar ṭṭbeɛ-agi? C'est vrai, kkreɣ di tmurt n Lezzayer, mi lliɣ d amecṭuḥ, ttḥessiseɣ i Sliman, selleɣ i Sliman Ɛazem, neɣ Lḥesnawi, neɣ Ayt Mengellat, neɣ Yidir, Ǧamal Ɛellam, Imaziɣen Imula, Ferḥat, enfin, Imaziɣen Imula à l'époque. C'est vrai, wwin-d, squcḍen-d, wwin-d, amek qqaren, fkan-as encore un autre visage i la musique-nneɣ. La musique-nneɣ tuɣal, voilà, grâce à la chanson Baba Inuba, neɣ grâce aux chansons Ferḥat Imaziɣen Imula, neɣ Nordine Chennoud aussi, Nordine Chennoud, faut pas l'oublier, c'était le premier, c'était vraiment le premier Bob Dylan, neɣ netta i d-yebdan s l'harmonica, d ugiṭar-agi, les accords, faut pas oublier Nordine Chennoud, c'est très important. Et voilà, nekkini ass-agi, c'est vrai, ur zmireɣ ara ad cnuɣ am wigad yecnan iḍelli. Ça sert à rien, ad ɛawdeɣ i seksu, c'est pas la peine. Da Muḥya, kima un jour, yenna-k, Akli, bɣiɣ ad sleɣ acu les bêtises-agi i txedmeḍ, yeẓra wwiɣ isefra-is, ukelli, yeɛjeb-as lḥal les premiers temps. Et après, yenna-k, est-ce que zemreɣ ad sleɣ, quelques mois après, yenna-k, bɣiɣ ad sleɣ anda wwḍen lecɣal-ik tura. Asmi yesla, yeṭṭef la cassette-nni, yenna-k, ad tt-ḍeggreɣ di la poubelle. Yenna-k, ma f lecɣal-agi d-tusiḍ, qqim kan di tmurt. Yenna-k, ilmeẓyen, wigad yeqqimen, ttraǧun deg-neɣ, ad sen-d-nawi l'évolution, neɣ d'autres idées, d'ailleurs, voilà, parce que ddunit-agi akkagi, mačči kan di tmurt n Lezzayer tella lefhama, neɣ tella, aṭas i yellan lecɣal di ddunit, ilaq ad ten-nelmed. Et puis, voilà, Iṛumyen squccuḍen-d ar ɣur-neɣ, aṭas squccuḍen si l'Afrique, nekkni ad nesqucceḍ ar ɣur-sen, c'est comme ça qu'on va évoluer. Et donc, je pense que la musique, asmi d-wwḍeɣ ɣer Fransa, ttqeṣṣireɣ deg iberdan, qeṣṣreɣ après di leqhawi n Iṛumyen. Et puis voilà, mlaleɣ-d aṭas ifennanen. Et je pense qu'on a, comme toutes les musiques du monde, hein, la musique-nneɣ tecbeḥ aṭas. Ilaq, il faut aussi la ramener. Et voilà, iḍelli lɛibad rekben ɣef uɣyul, ass-agi les voitures, atan ass-agi après les avions. Les avions, atan les premiers voyageurs déjà commencé ad ttruḥun ar la Lune. Ilaq ad neqqim tigad-nni kan, qqimeɣ di la musique-nni yessen baba, neɣ, c'est à nous d'évoluer parce que le monde il évolue, surtout ass-agi il évolue très vite. Tura ma neqqim kan telha tadi n ugiṭar akked dderbuka kan, d lfen aussi. Mais d lfen ad t-ixdem yiwen autrement. Xas d tagiṭart weḥd-s ad ak-nexdem akkagi, neɣ d yiwen ad yettqeṣṣir cceɛbi, neɣ d taqbaylit traditionnelle. Mais on peut, mais bon, ilaq ad neffeɣ seg ubrid-nni, anda bɣan kra n lɣaci ad ɣ-sseɣlin, bɣan ad nawi abrid-nni, mais abrid-nni n الأغنية الخفيفة, c'est pas bon du tout, hein, bien sûr, tella الأغنية الخفيفة-agi partout dans le monde, mais tinna di les bals, neɣ ass n tmeɣra. Mais après, tamurt n Leqbayel, ad truḥ ɣer tmurt, souvent, ad twaliɣ ilmeẓyen sɛan isefra, sɛan, cennun mliḥ, cennun vraiment merveilleusement bien. Ils méritent wigad-nni, ad sen-tmuddem asawaḍ, ad sen-tmuddem la caméra, ad ten-découvrin lɣaci. Et puis, akken ad neffeɣ si le folklore-nni, akken ad neffeɣ un peu si la réserve indienne, hein. Anwa-k, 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 nekk d Amaziɣ. Anwa-k, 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 Algérien Amaziɣ. Anwa-k, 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 nekk d Amaziɣ. Amaziɣ veut dire homme libre, homme libre. Libre. Yeah. Libre. Donc, j'essaie à travers la musique de retrouver ce rêve que j'ai eu, hein, que j'ai eu, d-imudd Yidir, d-imudd Maziɣ Imula, neɣ Ccix Ḥesnawi, à travers ce rêve-là, après lemdeɣ Bob Dylan, lemdeɣ d'autres chansons dans le monde, j'essaye de ramener aussi autre chose. C'est normal, ddunit-agi, ma dima kif kif, ça sert à rien de la vivre, hein, c'est ennuyeux. Voilà. Tanemmirt, ayen igerrzen. Donc, keččini, seg wayen i d-txedmeḍ, ama d ccna-agi, s lmuziga, d acu d izen neɣ le message i yebɣa Akli D ad yessiweḍ s ccna-ines? Imi nettwali d akken tettɣenniḍ ciṭ s teqbaylit, tettɣenniḍ ciṭ s trumit daɣenni. Amek, d acu d lebɣi i tebɣiḍ akkagi ad tessiwḍeḍ, donc, si ccna-agi? Nekkini, c'est vrai que d aqbayli i lliɣ, xas ruḥeɣ-d mecṭuḥ ɣer Fransa, xas qqimeɣ aṭas ur meslayeɣ ara s teqbaylit. D'abord, aṭas i qqimeɣ ur cniɣ ara s teqbaylit, déjà. Puisque, voilà, ncennu di les pubs, ncennu kul, nettɣenni en anglais, cennuɣ s l'anglais, neɣ s trumit, neɣ s une. Mais bon, rruḥ dima mazal s teqbaylit, aẓar dima d aqbayli i lliɣ, ama asmi ad mmteɣ. D acu ara nniɣ, cennuɣ s trumit, pourquoi cennuɣ s trumit? Ur cennuɣ ara nekki, tuɣac-iw, c'est pas, je ne suis pas un poète, mačči d amedyaz i lliɣ nekkini. Je suis quelqu'un, zemreɣ ad d-iniɣ, un troubadour, neɣ am tt-qqaren, Voilà, un bohémien. Et puis, je rencontre des gens, mlaleɣ-d aṭas n lɣaci d-mlaleɣ di ddunit-agi, iqeddcen pour les grandes causes humanitaires, ama mlaleɣ-d, s lferḥ ameqqran i t-id-mlaleɣ, l'abbé Pierre, i d-isiwlen yiwwas pour une cause humanitaire, neɣ le fils à Gandhi di San Francisco, et puis Mouhia surtout, puis voilà, tout le monde, Manu Chao qui se bat pour les droits de l'homme, qui quelqu'un qui est pur, qui, voilà, llan lɣaci-agi, et puis voilà, bɣiɣ ad lemdeɣ ciṭuḥ tikli-nsen, sans aucune prétention, bɣiɣ, voilà, ad xedmeɣ ciṭuḥ akkagi, ala xaṭer la musique taqbaylit mačči d la musique, ayen ncennu, c'est vrai, la musique-agi, c'est un prétexte, mais les messages sont très importants. Ass-agi tusiḍ-d ar tmeɣra i ɣ-d-yettheggi gma-tneɣ Akli D. Amek i d-tusiḍ, ma tessneḍ, ma tesmeḥsiseḍ i tuɣac-is, acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ? D acu tettraǧuḍ yeɛni f tmeɣra-agi, u acu tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef gma-tneɣ Akli D? Bah, Akli D, je le connais pas personnellement. Bah, bien sûr, en tant qu'artiste, ssneɣ-t, j'apprécie beaucoup sa musique. Et surtout, icba Rebbi, il est l'un des rares à sortir un peu de l'ordinaire de la musique kabyle. Et puis, bah, c'est bien apprécié, il fait du bon travail. Sincèrement, on est content de l'avoir à Montréal, hein. Akli D d acennay nḥemmel aṭas. Tameɣra wass-agi tusa-d akken i tt-yebɣa wul kan, tafsut teǧǧuǧeg, tameɣra tgerrez. Akli D ata da gar-aneɣ akked Ḥafiḍ Ǧemɛi. Pour toi, la petite, le soleil, la Kabylie. Pour toi, la petite, le soleil, l'Algérie. Oui, pour toi, la transpirer. Douce France, douce souffrance. Acḥal mazal i wakken ad yuɣal? C'est facile, c'est pas facile. L'immigré yeṣber meskin. C'est facile, c'est pas facile.